Buenas tardes, mi gente. Aquí tenemos una 2013 Dodge Ram T5.7. El cliente la trajo porque estaba misfiring. En otro taller le habían puesto los collos, bujillas, injectors, y pues ya me la trajeron aquí y le quité la cabeza. Y miren lo que encontré: un lifter todo dañado. No sé si se mira ahí, pero el cam está dañado, va a tener que ser reemplazado. Y sí, tenía el misfire, y no se le quitaban, aunque le pusieran cualquier cosa, no se le iba a quitar porque tenía pues el lifter todo dañado. Entonces pues ahí al rato yo, si hay un video para si el cliente lo va a componer o no, yo les pongo otro video cuando ya lo vaya poniendo para atrás, o cuando ya esté lista, o les doy un update a ver cómo va.